الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لما بعث معاذ إلى اليمن وقال له إنك تأتي قوما من أهل الكتاب وليكون أول ما يدعوهم إليه شهادة أن لا إله إلا الله وأني رسول الله وفي الرواية إلى أن يوحدوا الله فإنهم أتوا لذلك وعلمهم أن الله افترض عليهم 5 صلوات في كل يوم والليل فإنهم أتوا لذلك فعلمهم أن الله افترض عليهم صدقة تؤخذ من أغنيائهم فترد إلى فقرائهم فإن أتوا لذلك وإياك وكرائم أموالهم واتقي دعوة المظلوم فإنه ليس بينها وبين الله حجاب الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله الحمد مبالتنو ambe dumenyine alafe ambe anyine alafe akan kisi ka wajere kuntoro mananka baraju nyalay jommin kanda mogote soro mimbe ofili nyalay jommin fana fili mogote soro mimbo kanda ambe sereya bato ma site min ka bato e ciyani ala kelem tawte je nyogonta ala la ambe sereya muhammad wala ka jondo wala ka cidondo kisini nema baka ana ka dunke ana ka sebo no temena ka boye hadita sabatira ka bo abdullah ibn abbas bolo ala ka je ka wana fama ako cide ala ka taruna kisi baka tumame ye muaju ci kata ye mani ko kata dawa ke kamu wele kana tauhidima ako muaju ibeta mogo fe kunfiunte de kitabe dunke udedo kitabe jigiruka yahudiya udedo ube fendo kakoro me hadama de ibese ka ke doni ke bagaye ite aqida do ibese ka ke doni ke bagaye ite tauhidi do komi kitabe dunko kera chokumi kalambago do kitabu jiginuka me fen folo mi nubu wele katama uka ala kilempe ubatu shahadatu an la ilaha illallah uka shere wala kubatu fen site min ka batu chiyaye ni ala kilempe ute uka shere ala fana ka funne muhammadu ne ala ka chidenya numa nin famu uma sonnimma kana fengure fu yede kana sallifo kana jakafo ni tawhidi masabati mogo min bolo ala kele banti masabati mogo min bolo batola aqida masabati mogo min bolo sallite fenya tigi yesunte fenya jakate fenya wele kata tawhidi de mafolo ala kele mpe ka batu wori ato anana harisan na chogo dola ila an yuwahidullah
wole uka alake kilenye batola awwalu wajibatu sarayiyya huwa التوحيد توحيد الله تعالى ونفي الشريك عنه بل مسلميك واجب فرفل جمعه سريك واجب فرفل جمعه كالك كلني بطولا كالك كلني بطو كفين جمعه كوجك بو الله ومعنى التوحيد انفراد الله بالعبادة وحده لا شريك له توحيد معنى جمعه كالك كلني بطولا jeñogonte masaminna ko kelempe bato kana bato di fenwore sima ni ala kelempe wute fala yud'a illa Allah subhanahu wa ta'ala fala yud'a illa Allah wahdahu la sharika lahu kana fo bato kana fo wala ni ala kelempe wute jeñogonte ala la wala yustaqas إلا بالله وحده لا شريك له كانت دمك سنفين وره من على كلم بوية مسمي ميجي يقول تعالى ولا يبه إلا لله وحده لا شريك له كانت كانت لك في وره شيء ni على كلم بوته يقول تعالى منا ولا ينظر إلا لله وحده لا شريك له كانت دفلنك في شيء ni ala kelim tawte je ñugonte ala minna wala yatawakkal illa ala Allah wahdahu la sharika lahu kanika ku shishi fuyuka ni ala kelim tawte masammi ni je ñugonta ala wala yaqaf khawfa sir illa min Allah wahdahu la sharika lahu kana sira fuye gundo siranyala ubafo mimma ko siranya minye fulanka fo ya siranya kasira kaburu tiginya be kaburu kono kasira shegunya be fo jamana werela e kasira nye kwa kana tora se ema ba fo de maqawfu sir kana sira funye ni ala kelimbe wote yenyo gonte alala wa hakaja jami'u anwa'il ibadati la tusrafu illa lillahi wahdahu la sharika lahu abo chogodela bato sugu yabbe bato noni yabbe bato kalite be kana ke fenwure shiye ni ala kelimpe wute haja huwa maana kalimatu tawhid la ilaha illa Allah tawhid kuma amana yeninde la ilaha illa Allah min befo amana yeninde ولهذا جاء في رواية لحديث عند البخاري فليكون أول ما يدعوهم إلى أن يوحدوا الله min da koso hadisan na cogo dola bukari la cidin ko iku wale kata furo mi ibu wale kata ala o kata ma o ka ala ke kelenye bato la wa fi riwayati lahuma anana na cogo dola bukari muslimu kono fal yakunu awwala ma yad'uhum ila ibadatillah ibu wale kata furo minna akake ala bato e bal mo tauhidi ode islamiya wulani foloy ciden cide cira ala ya beci ni tawhidi de abecira ni tawhidi de wa ma rasulna min qablika min rasul illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'buduni ala ko ciden ma ciden ci shi enye ciden shi te ni ya ci enye hunyi wahauci o ciden ma ko akafa kan mantuna ka jama'a ko kan ne ala kelim to de bato je nyagonte ne alala wala gadi basina fi kulli ummati rasula an ibudullah wastanibu taghut ala ko qur'ana kuno kun mantun tamena ko ale ala ye ciden cuma ko ka ala kelim to de bato fengo fenye mushriki ya bara woni fulanka fo ya bara woni taguti bara yuku yere ko sama التوحيد هو أول دعوة رسل جميعا من أولهم وآخرهم بل ما التوحيد ودي تشيدم بك وللي تشيدم بك وللي دامنا نقود كتو فلو فولبا وانبلمو
tawhidi de be hakkili sigidi jamana ma ni jamana nyema bado ube wole kala ude wole katam hadama don wole kata tawhidi ma ciden yire silama nyema site ciden bo ale de silama nyema be foloye atumbe mogo de ci ukata mogo wole kata tawhidi ma abe nyema uka akan mogo wole kata tawhidi ma akaje wa dawa kala uci ukata dugula ukata jamana fambela akungo kununa dugumisenu ukaw mogo wole kana tawhidi ma ciden yode ke ayem maju ci ko kata yemani aku wole kana tawhidi ma tawhidi na famula jamana kono de be hakli sigidi jamana ma qala taala wa kayfa aqaf ma asraktum ولا تخافون أنكم أشركتم بالله ما لم ينزل به عليكم سلطان فأي الفريقين حق بالأمن إن كنتم تعلمون الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم المهتدون تمام إبراهيم أجورك وللك كتا توحيدما ويا بغا ni man ni ndabila ambe kete ni man ni ndabila anka bolu be kete ibrahima ko ako aw yemunu fara ala kan nebe sira ulunye chogodi aw ye mushriki yake ka fulan ka foyake dalila majjiga kan fulan ka foyaminye dalila taw balo fulan ka foyaminna aw masira okro ne ya aw wele ko ala krem to kabato ne de be sira nini aw jonka kani hakili sigiye na ya surabe fendo nene aw jonka kani hakili sigiye aw ye mushrikani fulanka fo yake dalilaw taw bolo minna ne fana bake ka welelike kata tawhid minna dalila de benne bolo nene aw jonka kani hakili sigiye ala ye jabudi ala ko alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bijulmi ulaika lahumul amn ala ko mu'minun liman yara ukalli maniya anu katawhidu uka ala kelimto baton uma mushriki ya shinya gambi ala ko nunun tigla mo hakili sigibe nununde ulaika lahumul amnu tawhidi tigun limaniya jo mu'minu akhida nyuman tigun ala ko hakili sigibe ulude jiya hakili sigibu ya kaburu kono hakili sigibu ya lagara ika tawhidi be degere minna ika limaniya be degere minna on yogona hakili sigibe be dima jiya kaburu kono lagara ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun ewa tawhidi tigude limaniya jongude mu'minude munumbe ala kelim to bato muto foyi fara alaka alako ulude kandalelo me mogo te mu'mine ite tawhidi tige ebe fengure wole ka fara alaka ibe fengure bato ka fara alaka ibe kantigeli ke fengure ka fara alaka ibe damaka se fengure ka fara alaka hakkili sigiti jiya kono hakkili sigiti ya kaburu kono hakkili sigiti ya lagara ebe kandalente wala ni abafe jamana ka suma anka security ni nafiya soro anka tawhidi tanka wele dike kata tawhidi ma awan balmo dun ka fafana ka dugu kolo barka da yelanye ka sanka barka da yelanye tawhidi de ba kede qala ta'ala walau anna ahlal qura amanu wattaqu لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأغرقناهم بما كانوا يكسبون على القرآن كنو أقول دغمو مو تولي منانني على ni dugumono mo no tolli mananene alaye kanne ala kerento bato sankaba barika sankaba hera antumbo dayele kana uma dugukulo hera antumba dayele kana uma sanji nyuma na barkalama be jigi dugukolo be falen fe nyuma na barkalama fale petroli isashu sanu dugukolo jukoro fe ntumba be bo uye dugukolo hera be bo sankaba hera be bo me ala ko me wuyenne ala wuyengalon tiga yade ne ala fana yumina nu ka barake tawe wala ma hada madembe koro kono ibe tora kono foy ngorete koy iyere nodo tawhidi baliyado ala kelem to kabato tawhidi kanyanyini jamana kono awa cide mo ka cide ndo cide nye
shegu maci ma ba maci mo wore si maci ci den de cira wa anni rasulullah fonka ci den de ko ale de cira ta bolo te mo bolo tere te mo bolo ta sira wore site mo bolo ci den de cira be kattu ale de ko aka pota aka keta min kera nyana ya sabati ode kanyanyi ni ka barake na ode bi nafa wa anni rasulullah balel notte minaka boye ni tawhidi taminaka boye farla salli duru ka matrafade jamana ku janto marali kelaw ku janto stawa farla salli duru inade iki kam mara funya maria farla salli duru bena chogola chogomi iku kam mara funya mara naye chirenye mwaju chi akamade akoni tawhidi famura wala dunya ko alaye farda salli duru bloka su anitile ni farla salli duru fana famura uye tawhidi famu sonnoma iye farla salli duru fu sonnoma awa fuye ko jaka alaye jaka fana farla ya ukade jaka ukabode nafolo jaka waya janto nafolo jaka wala ukabo silamiya jonsen dawde do ci danye mwaju ci ayado ci kauna ni tawhidi famura sonnoma farla salli duru famura sonnoma wala dunya ko alaye jakka ku ka fardaye ika jakkai mina ukan nafolo tuguma uka sage kadi uka fantawma o kufe ciden ko muwajuma hadisan laba awa ako nu sonna jakka ko fanama awa majumbe e yere masisa mbi pagabaga iki yere koloshi ukan nafolo nyuma ikanota jakala de chamanje debe ta jakala ikanu kan nafolo nyuma mina jakala ni yoke isira mogo tonyali ka danga korode mogo tonyali ni yo mogo tonyolen ka danga hijabuta ni ala cede isira mogo tonyolen ka danga koro hijabuta ni ala ce donc hada mado jamana mi fana kono danga an kanyere koro sama danga chama manyide nyogon danga ni danga chama ani sababu be mogo ka danga lasima hada madenki yere koro sama de cide nyofo majo ko aka yere koro sama بارك الله لي ولكم في القرآن الحكيم ونفعني وإياكم بما فيه من الذكر الحكيم أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل جنب واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد قال صلى الله عليه وسلم يا أبا بكر لكل قوم إيد وهذا إيدنا بل ما أنكادو أم بدومنا دومبادو شيدون كوي أبو بكر أقول جما كل بي مغو بي سلقو بلو نيني أنفنا كسلي إجهار السرور في الأياد من شائر الدين. الحافظ ابن حجر في الفتح أيا فك كتابكم فتح البارك أكو سلدو كنيسون جو بانجي سلدو كو ويه سلاميا دينا أكا فين بانغالين دودي سلاميا دينا كتامان سي بانغالين دودي سلدو أن كنيسون جا بانجي كنيسون جا ناي. ونبراء بن عازب رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أربع لا تجوز في الأداء: الأوراء البين أورها، والأرجاء البين جلوها، والمريضة البين مرضها، والأجفاء التي لا تنقي. بل من دون لا هي أقوبالا شيدنك صلى الله عليه وسلم أكان قدم من فلنينيه amba damina fen fulo min nafulo koke waye salli kene akwambe salli nan sallira o kofi ambanka hadiya be mun bolo iba kanso min tayelle yayi bi kan lahiya kantige ni salli panna lahiya min bahimatul an'am lahiya be bonka baga mara lewundela nyameni misini saka aniba
nyame cemana musoma bekel lahiya misi cemana musoma bekel lahiya saga cemana musoma bekel lahiya ba cemana musoma bekel lahiya ni be nyame kel lahiya ka sanduru dafa ni be misi kel lahiya ka sanfula dafa ni be saga kel lahiya ka sango aka kaloworo dafa ni be ba kel lahiya aka sankelen dafa mo wolon fura be se ka je nyame la mo kelen kele sara abella ya boye mo wolon fula be se ka je misila mo kelen kele ka sara abella ya boye me sara mo te se ka jawla ko kella ya me akantige to ibe se ka ngania alaka ewa ini ka demba ya fara alaki ka demba ya fara ika demba ya alaku fara ka barajila o bebbe akantige to bebbe ewa sagami ako bole no abeke lahiya sagab ko bole abeke lahiya daha rasulullah sallallahu alaihi wasallam bikabasaini mawjuaini chide sallallahu alaihi wasallam ayel lahiya kani sagab fulaye munun ko bole no sagab ko bole beke lahiya bal man lahiya lebu munun no yera lahiya la na tisaka ke lahiya fu o yelle bunani de o folo munye nyakele bagam minye nyakele nye a nyakele ya a donen do da bangalen do dogo tala o tesaka kella ye ube bagam mi finyene do ate fenya yere to nyafula be finyele do o tesaka kella ye ni de lebu folo lebu fulana mimbe tu asenka chunkali mindo fana a bangalen do a dogolente o fana tesaka kella ye na shem mani ni mo yaye uba don nim bagayi shem manya be chuaka chuni bangalende do wata suka ke lahiya de fo sabana baga bana baga bato abana lelo bana bangale bana dogolente de bana min bangalendo abe keneka ni mo yaye uba don nim baga bana lelo bana bangalembe baga minna de fo sabana fuleninde atesika ke lahiya defo narina min fasalendo kojo sembe tala yere ke tala tuguni wata suka kella ya balmon nin defo nani nu yera baga bagala wata suka kella ya de no ko barai guna ajibuma o ko min gere karnendo do awatilo tigelendo akun tigelendo uba tilo sogolendo uba tilo faralendo do ko ma ko obe no obe sagala ne to kella yayi barai buna ajibe ko ayi ako nonu nyen makarhude kana fin haramu ya alama ci de mammi haramu ya ci den ko mi lebu mun no be sagala te sika kella yube bagana te sika laya ni nani de do ako ni min tilo faralendo uga gere karlendo uga kuntigelendo ni eta kella yayi iko oto me kana haramu ya mugo to bolo ci de ma haramu ya wala wodi ato doni ko bago ko mi gere karilendo ube atilo sogole ube farale ube kun ewa akun tigelendo nunu makarhu de do nube bagana makarhu do ka kella ya makarhu kore munye ni kella ya kulosina ma ye ala ode kanyi men ni yella ya kanti ko ubala ate basika kalla ya ala ata kalla ya bali donc defo to nonu be ode nani koni ube min ka juguni nani nye ube nani nyogona be bagamina ulu de tesika kella ya ifo wallahi ya kanti ga wakati de balade kidan ko man jabaha qabla salat fali yu'idu makanaha ukhra akoni mugo ni kalla ya kanti ga salli kenenye lahiya wore fakanola iman lahiya kanti ga hadisa dola cidon ko man jabaha qabla salati fa inna ma huwa laha muqaddamahu li ahlihi wa laysa min an-nuski fi shay cidon ko ni mo min yi kala ya kantige sani kele ka jigi sani salli ka ke e ako ye sogo de ya di ka demba ya ma wote batona ni foye ye sogo de di ka demba ya ma doro wala Allah ya be kantige salli jiginen ko fede na ya sura alimami ka soni misiri ka jaw misiri ka suru gani salli kene ka suru
ni almami tarana kallah ya salli keneka na ya kallah ya kantige dro bebeti kallah ya kantige ma to komi la ya kantige dro lembe almami ka kantige limade la ya koni kantige li dro lembe salli jiginende madro ni salli jigina dro le ya be kantiga dilo lente fo almami ka kallah ya kantige adilo lembe salli kenede la ni salli kene jigina dro ibi kallah ya kantige wallahi ya kantige ya damina bi fokata ni salli temena tani kele tani fula tani sabaha ni mbela ya kantige do salli ko fetile saba min tungulembe sallila tile sabana ina tile binna de la ya kantige banna kata bi fokata salli tile ewa tile tani sabana tile bi abella ya kantige do ni la ya kacha mo munumbro chidende ko ayamu tashriqi ayamu akli wasrubi wa zikrillahi azza wa jalla chiden ko ayamu tashriqi jumay ni salli don bora la tile saba min tugulem bala chiden ko otile saba imbe ko dumuni donde do minu donde do ala kosuma donde do salli ko fetile saba min tugulem bala hara sun haramu yalendo ni salli do isunduruma haramu yade bi sunni haramu de tani kelena sunni haramu de tani fulana sunni haramu de tani sabana sunni haramu de foni mugo min be makka na ye tamatu ka ma hadiya soro cidenye nogoya do tigi ma be se ga tile saba yusu ka to makka na sagira kata ka dugula abe tile wolon fula so be bilaka hadiya nola me ni o tigi te salli do ani nin tile saba min tugulen bala abbe suni haramu kammi ka dumuni ke kammi ka ala kosuma wudawunde do donc ni yalla ya kantiga bismillah anin ka dembaya saga kele ni du bonyana chogo na bewe mina dumuni minan kelena abe daga kelena saga kele be abebo ni du tigi aka saga fara do waye wasake har ni to ma saga fara du tigi banga ni adurala ka to fara ka brajila men ni yurwale nana no ya nana sebe minye du kono akon ne fana be saga do ba fu koy ka tila saba waye de doni ka ba do de yo kanu me della jonjo man wala de wajibi tika ni yalli kala ya koni faga sogo har ni sogo bu kelende sadaqati ato yitai ube har ni sada kelende sadaqati ato yitai parce que si sanka sagaw sogo nyana matula koy ni koy ka tila sabaye a chamante to yire bolode o te wajibi ye do bodoro ka addi doro ato yitai awa aduni to sadaqati fanta munumbe metuma mi o kungo temena hadisa in tusara awa ciden kuntunye min fo ko ikalla ya sogo kana temetle sabala ibolo o bora yede ikalla ya sogo mara wakati min kadiye ikadu donc ambe ala deli salli min ye kuran ko ngele ya min be jamana kono ala kan no ya kanye nin kuran ko ala kan no ya ala ka moyen ay amoye do mamun ba nyanyi nenela ala kan no deme ala ka nyanyi rula ka fanga doma ka se doma ni a problème na dogumbe bo jamana dew ala ku kambe cinyaka ala ka jamana dew kanu do biskun kono ala ka ke ni jamana dew nuhu ka nyema kanu ala ka ke ni nyema mu ka jamana dew kanu ku ka hakke kolosi ka tile une nyogonje ala ko kanye ala ka jamana dia ala ka jamana samaya nyuma ala ka di jamana yimma ala ka samaya nye ala ka dunka fa ala ka noya jamana ina awan silama nyuma be yoro na be nin tawhidin deme aben nin dina udama kala ya sarnya udama ala ka nyana mo ya chogonye balimo limaniya ala de be hada maden ka nyana mo ya nyede man amila salihan min zakara aw unsa wa huwa mu'min falanuhayyannahu hayatan tayyibata ala ko ni mo mi bara yuma ke iye cheyo iye musoye ni ye mu'miniye ni ala bila nyana mo ya jinya kono nyana mo ya nyuma walma wallahi ni jamana imba fe kan nyana mo ya nyuma suranka tawhid nyanyene
an ka waleli ke kata tawhid ala kelim pew ka bato ni jinye so munum be jamana kono sita dundu so munum be jamana kono ala ka hakiman di jamana nyama o manu be mo balin nunu na kam mo wele kata ala kelim pew bato ma nunu be jamana noni de wute hera sila se jamana ma ende ala ye jinye mbole e hada maden kan nafa de koso e beta o jinye soko ala ka hera de ema ika hakili tarami والذي خلق لكم ما في الأرض جميعا أنا كن نما بدو كلوكا نيريا بدا أو هذا ما دندي جيني دارا إيدي نما على ياكن نما كاكي إيدي بتا أودي سوكا كنتيجي كولا كو بسكا غرجاجي ديما كو بسكا جمانا كا بروبلمو يرجلي كو بسكا سانجي ناتي هكلي تارامي على كان نونون بغا كوبو جمانا ينكونو كان نونون تو جمانا كونو جمانا تسوما كوي kala ka hakke tarake ka minala ka to law ma kaddo mo ni nonun ce ka mo wole kata ala kelem to batoma tawa antanyina min keram misiri sababu ye ala ka hinna ala ka kaburu kono ala ku ka junubu ya fasilama supe munu nye ala ka dina deme munu nye suye ala ka hinnu ala ka yafuma munu be nyana ma yakono ala ka baraka dula ala ku ka nafulo jina garjage ala ka nafolo jidi ala ka barikaru nafolo la munu nyake ulu ale nye kateme ala ka nu bedeme ala ku garjago fone ala ka jamana usuma rabbana atina fid dunya hasanatan fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم اجعل الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.